Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanda yaşıyoruz ama en büyük problemlerden bir tanesi çamaşır yıkamak. Ve ben bunu yollarda çok gördüm ama insanların birçoğu elinde yıkıyor, birçoğu kuru temizlemeye götürüyor, birçoğu da çamaşırhanelere götürüyor. Tabii ben de bunlardan bir tanesiydim. Fakat yollarda görünce böyle bir çamaşır makinesi dediler, var dediler, al kullan dediler, senin işini görür. Tabii ben bunu aldım, severek de aldım, isteyerek de aldım ama denemek istedim. Denedim. Ama, birçok kez denedim ama, maalesef benim için kullanışlı olmadı. Bazı insanlar için belki kullanışlı olur, belki kullanışlı olmayabilir. Ben de kullanışlı olmayan insanlardan bir tanesi oldum. Size, anlatmak istediklerimi dile getirmek istiyorum ben burada. Tabii ki bu, işte, karavanda seyreden insanlar belki, böyle bir çamaşır makinesi alacaklardır. Kendi akıllarında değerlendirmeleri için elimden gelen tecrübelerimi ben size paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu bir çamaşır makinesi değil, bu toz bezi yıkama bir makinesiymiş. Öyle söyleyeyim size. Yaklaşık olarak ilk yıkamada 20 litre su harcıyor sizden tabii ki. Çok güzel bir şekilde veya 15 litre işte yaklaşık olarak harcıyor. Ve deterjanını koyuyorsun. Soğuk su olduğu için çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. İşte 15 dakika. Ve bilemedin bir daha çeviriyorsun. 30 dakika çeviriyor ama maalesef ki kirlerini düzgün bir şekilde çıkartmıyor. Hadi diyelim ki şöyle bir su boşaltma şey yapmışlar, borusu yapmışlar. Bunu bırakıyoruz aşağıya. Suyu boşaltıyor işte. Tabii bunu karavanın dışında yapıyoruz. Özellikle tabii bir de eziyetimiz var. Seyyar çekiyoruz ta karavanın dışına kadar ki karavanda yapamadığımız için dışarıda uygulamamız lazım. Bunu da yine bir su kenarına yapmanızı tercih ederim. Ha, yine kullanacak insanlar için tabii ki söylüyorum. Ben kullanmayacağım bunu ama yine kullanacak insanlar için anlatmak isterim. Fakat suyu boşalttık. Hale çamaşırımız deterjanlar içinde. Tekrardan üzerine su dolduruyoruz. Yeniden bunu kaldırıyoruz. Çok basit bir şey ama işte sonuçta belki pratikte görecek insanlar için söylüyorum ben bunu. Şöyle bir kapağı var. Basit bir plastikle yumuşak. Tabii sert darbelerde kırılacak bir şekilde. Yeniden suyu dolduruyoruz. Bu yine cır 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 bir geri bir ileri bir geri bir ileri döndürmeye devam ediyor. Yaklaşık olarak 15 dakikalık bir sürecimiz var. Tabii ki 15 dakika sonra yine bakıyorsun ki köpükçükler oluşuyor. Ee, Ne diyoruz? Tekrar suyu boşaltıyoruz. Bir daha su eklemek istiyoruz bundan sonra. Ee, Bir daha suyu boşaltıyorum ben. Bir daha su dolduruyorum üzerine. Yine tabii ki deterjanlı giyilmez yani elbiseler kurusa bile üzerinizde yani nasıl bir etki bırakacak ciltte siz düşünün yani. Benim çok yani söylememe gerek yok. Bunu birçok insan tabii ki biliyorlardır. Sonra bir daha su doldurdum ben üzerine. Fakat yani kapasite de çok büyük değil ya ben size öyle söyleyeyim. En fazla basic tişörtlerden 3 tane atabilirsiniz veya bir tane belki kot pantolon atabilirsiniz veya en fazla 2 tane şort atabilirsiniz yani içine çorap yani çok az olan şeyler bunlar. Hani bilginiz de burada da olsun yani bunu da söylemek isteyeyim. Aklıma geldikçe size söylemek istiyorum. Tekrar bu dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tabii ki 15 dakikasını geçirdikten sonra bakıyorsunuz biraz daha işte durulanmış gibi oluyor ama yine tabii ki bir hevesle bunu çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman da tabii ki ıslak. Bir de bunu sıkma derdi var tabii ki. Sıkmayınca olmuyor. Hani yaz günü çok büyük bir problem değil ama bakın şu an dışarıda iyi bir yağmur yağıyor. Bu yağmurlu havada çıkın bunu yapmaya çalışın yani çok zor. Hani, sıktınız, ne kadar sıksanız da, tabii ki bir otomatik makineler gibi sıkmadığı için karavanın içine asamıyorsunuz. Cıbır cıbır, cıbır cıbır sular akıyor. Karavanda tabii ki su olunca olmuyor. Olmayınca da, yani, eee, altına leğen mi koyacaksınız? Zaten yaşam alanı çok, küçük bir karavan oluyor ve bunu yapmak gerçekten çok zor. Yani size tavsiyem bunu alacak insanlar, kullanacak insanlar bayağı bir düşünsün. Hani bunun şöyle söylüyorlar 220 voltu var, 12 voltu var. Hiç önemli değil. Çünkü 220 volta da çok bir enerji sarf etmiyor. 12 volta da çok enerji sarf etmiyor. Hatta çok fazla çalıştırdığınız zaman 2 sefer, 3 sefer veya işte benim gibi 4 sefer çalıştırırsanız üst üste çünkü durulaması için bakıyorsunuz alttan kokular gelmeye başlıyor. Tabii ki motor çok sıkışıyor herhalde bilemedim ama
Hani bir daha kullanır mıyım? Kullanamam tabii ki. Tabii bunu alırken benimle alan kişiler vardı. Buradan Dursun hocama çok selamlar söylüyorum. O da almıştı çünkü o da bir hevesten almıştı. Aman Allah'ım ama o kullanırken gerçekten onunki daha da zor olmuştu. O benden biraz yaşça daha büyük. Tabii ki. O da dedi işte tabii ki en büyük sorun karavanda şimdi diyeceksiniz çamaşır mı? Evet, gerçekten çamaşır. Hani bulaşığı yıkarsınız, bulaşığı çeşmenin önünde yıkarsınız, karavanın içinde yıkarsınız, bir şekilde onun telafisini giderebiliyorsunuz. Ama çamaşır gerçekten büyük zor diyebilirim benim için. Belki ben bir erkeğim. Hani bir bayanlar için çok büyük problem olmayabilir ama ben yapamıyorum. Yani yapamadığım için ya kuru temizleme ya bir çamaşırhane bulduğum zaman tabii ki götürüyorum. Yani belirli bir kiloda olduğu zaman belirli bir ücretle yıkatıyorum. Yıkatmak zorundayız. Çünkü biz insanız, temiz olmamız lazım. Tabii bir tişört olarak götürmüyorum ama hani birikmiş çamaşırlar olunca mutlaka uğramak lazım oluyor. Çünkü sonuçta yaşıyoruz. Bir de yani olmuyor yani. Sonuç itibariyle çamaşır makinesi gerçekten lazım ama bunun bir çözümünü bulacağım ileriki dönemlerde. Size bunu da paylaşacağım. Tabii birkaç tane ben baktım. Bunları inceledim ve bunlardan bir tanesini almaya karar verdim ve alacağım. Hani tamam su tüketimi çok fazla ama sonuç itibariyle hiç yoktan sizi mağdur etmiyor ve gerçekten iyi de yıkıyor. Ben baktım, denedim. Kullanıcılarla konuştum. Yaklaşık olarak yer kaplamayan küçük tam otomatik çamaşır makineleri var. Umarım karşılaşacağım ve alıp onu da bir karavanıma koyacağım. Çünkü yağmurlu günlerde veyahut da işte herhangi bir yerde çamaşır problemi yaşamak istemiyorum. Sonuçta karavanla yolculuk yaptığınız zaman gerçekten önemli bir durum. Yine dile getirmek istiyorum. Bulaşığı elden yıkarsınız. Bulaşık makinesi çok önemli değildir ama sonuç itibariyle çamaşır makinesi çok önemlidir. Hani haftada bir eğer ki karavanla yolculuk edenler için veya işte ayda bir karavanla yolculuk edenler için gerçekten hiçbir problem değil. Onlar sonuç itibariyle evlerine dönüyorlar. Evlerinde bir şekilde bunu çamaşır makinesine atıp temizleyebiliyorlar. Belki de yani bulaşık derdi dahi olmuyor. Çünkü yani plastik eşyalar da kullanabiliyorlar. Eee ama benim gibi yaklaşık olarak 6 ay veya 8 ay, yollarda geçirince, önemli olan gerçekten, şu an kanaat olarak çamaşır makinesi şart oldu. Tabii şu an belki dışarıda yağmur yağıyor ama, gerçekten, özgür olmak ve, yine, bir karavan üzerinde okuduğum gibi özgür bir ruh olmak gerçekten güzel. Hani derseniz ki, bu yaşam tarzı nasıl? Yaşadıkça insan alıyor, anlıyor ve bunu gerçekten söylüyorum. Günlük, haftalık, aylık olarak yaşayanlar için çok farklı. Şu an tam zamanlı yaşayan birçok arkadaşım var. Hâlâ görüşüyoruz ve güzel günleri oluyor. Gerçekten onlara da buradan çok selam söylemek istiyorum. Umarım tekrar bir gün yollarda sizinle yine karşılaşacağız. Çok bir zaman değil ama ayrı bir dünya. Yine konumuz dağıldı ama söylüyorum çamaşır makinesi çok önemli. Size nacize tavsiyem eğer uzun süreli karavanla yolculuk yapıyorsanız bu çamaşır olayını siz de çözün benim gibi. Hani bu makineden de almak isteyenler, reklamını yapan insanlar da düşünsün. Yaklaşık olarak 20-40 40-45-50 litre su harcıyor ama sulu çıkartıyor. Bunu sıkmanız lazım. Sıkmazsanız kurutamazsınız. Kış günü büyük bir problem sulu çamaşır. Bunun için düşünerek kararı verin.